First of all, good morning. And then I get sore throat. Shout, Very, I cannot. Very bad sore throat. For everything wey I talk, e dey pain me like mad. E dey pain me, gaga o. I want to buttress your song, but I cannot. Try it, Mayowa. Try, try. Just try. The pain wey this thing pain me, pain me reach leg. Uh-uh. Now you come out, now make you come comot shoe for leg. Na im make me no wear shoe. Ladies and gentlemen, at this point, Mayowa dey very, very unprofessional. No, no say that. And I just wan talk am now. No say that. No, I need to talk am. Why you wan talk this kind thing? Because you comot shoe for leg, it's unprofessional. No, it's the pain. Of wetin? Of sore throat. Ogolo, the sore throat, e be like say I dey feel am for the ankle of the heel of the shoe. The ankle of the heel of the shoe. Why no fit feel am for the kidney that belong to the shoe? Okay, make I ask you something. I wear shoe, abi I no wear shoe come here? You wear bata. Shoe no dey here, abi e no dey here? E dey here. E dey for ground. What difference does it make whether e dey inside my leg or outside my leg? The difference simply means e no dey for inside your leg. That is the difference. But the shoe is right here. They bring am there for costume. No, Ogolo, don't shout. I cannot retaliate. Shout! I can't do that. No, you go retaliate. Shebi, you see, that is the reason why we dey tell people say, say no to xenophobia. I cannot even swallow. How xenophobia take concern this? I don't know for you. I no fit even swallow. I no fit even. Yes, yes. Now, wait, wetin you go take your throat do? Nothing. I notice say I started feel funny. Like, started get small, small cough yesterday. My throat started feeling funny. Over the weekend, And then, no, nothing. Mayowa. No, true. You no swallow anything? Nothing, nothing wey I dey do wey my throat no dey used to. Okay. So maybe wetin my throat dey used to don dey another. E don, maybe na new one. So e never adjust to the newness. No. Nothing. Meyozin! No, don't do that. No, don't do that. I know, don't do wetin? Don't shout. Wetin I do? Ogbola, we expose you now. No, see, no be your ear. We both have exposure. Ogbola, we expose. You want to continue that line? Wait, why, do you want to continue? Wait. If I shout, na ear, na throat dey pain you, no be ear dey pain you. Simple question. Na ear dey pain you. Excuse. Do you want to continue? Oya, let's go there. Oya, go we go. Me too, I have something against you. Oya, let us go too. Oya, make we dey reveal ourselves. When we come back from break, we will start. We no dey go any break. Ogbolo, you can't survive this thing. Trap in the closet. You come out today. You can't survive this. You cannot survive this yourself. Comot this table from your front. Forget it. We die here together. Nothing. We expose ourselves, expository things today. All right. What's wrong? Anyways, una welcome to Paddy Paddy. Sorry say we greet una late. Na this boy no just get sense. E no get sense, na im make. Na the bad thing wey you dey always talk, na im don hook you for throat like that. No, don't do that. Forget. Don't do wetin? Don't do that. When you start this, don't do that. When you start am. I cannot talk well. No, I like the fact say you no fit talk too well because you no go just fit dey talk to me and dey knack me anyhow. Don't. My dear, you have a work to do. I know say your voice na be your money. If you like, wound yourself. Shout your shout. Greet them. This is my on fleekness mood. Ah, I say you wan comot cloth. Give us yarn the yarn. Una welcome, jare. Yarn the yarn, yarn the yarn. Yarn the yarn. All right, so my first gist concern this particular pikin wey dem born with HIV. Yes, no be her fault because dem born her with HIV and the mama na im transfer am give the pikin. From mother to child. Oh yeah, from mother to child. Now this particular teenager wey dem born with HIV, they don stop treatment since 12 years ago. As a matter of fact, when the pikin be 6 years old, na im dem decide say they wan stop treatment because they started treatment as soon as dem born am. Okay. Because, you know, they go take blood test and everything. Yes. So they know say she dey HIV positive. And they begin treat am with Intraviral as soon as she was born. And then by 6 years old, the family decide say they no go even use any drug again. Drug for am again. Wow. Now, you can't know the most exciting of this thing be say, the HIV level wey dey her blood, she be 18 years old now. Now. She's from France, yes. Wow. The HIV level wey dey her blood now is so low that it's not readable. Wow. Moral of the story be say, this is the first in history because na true say some of them dey stop am for early age. You understand? But this is the first in history where remission dey long and they cannot read it. It simply means say early detection, early commitment to your intraviral, your drugs. Yes. E fit carry am go level wey be say you no go fit detect am. As a matter of fact, I know somebody. She don marry. She get two children. She get HIV before she marry. Now, anytime wey she go that their clinic and everything, It's almost undetectable. As a matter of fact, her husband doesn't have it, her kids doesn't have it, and her husband gets tested every 6 months. So the earlier you start with your drugs, The earlier, oh. It's actually, e dey help. Because e go reach one stage, e go begin neutralize for inside your body. E go dey there, but e go, E go just turn to like say e no dey. E come dey do like this. So abeg, e no be bad thing if you go know your status. No be bad thing at all. Mayowa. At all. Mayowa. Shut up. Wait now. Shut up. Wait, wait. No dey tell me shut up for public TV. Wey dey worry this girl? You no get respect for man. I get all day for public TV. You just dey disgrace yourself any other. Shut up. Me, shut up. You want to talk nonsense Me, shut up. I wan ask you simple question. Wetin be the signs and the symptoms of person wey get HIV? Sore throat na part of am. Sore throat na one of am. You go dey lose your hair. You go dey lose your flesh and skin. You go dey tinny. Look Mayowa now. She get all the symptoms. If you comot her wig for her head now, no hair. Ogbolo, it's not a wig. If you look her body, okay, weave on. And then sew am on top. Then sew am on, because no hair, no hair, no hair. There is hair, then sew am on top hair. Wait, you don dey pass for some place now. You don forget say you show me last time. You know, I no show you. You understand? You don lose weight now. You don dey cough now. Sore throat come still dey there. Mayowa, go check your status. I know say you check, like, 7 months ago, but new one fit don happen. You know why I go talk again now, say you dey very foolish. This thing wey you dey talk, Me foolish? You no get sense. Me? Ask me why I say you no get sense. This place wey Why you no get sense? This place wey you dey work so, you go fit work there if they no test you. Ah, you wey don start work since which year? You no get sense. See, you wey don start work since which year? No be every time dem dey do am again, you no get sense. Mayowa, hey! I just say make you just test. Na guilty conscience dey worry. I just say make you just go test the thing. Because you dey show me signs and symptoms of person wey just get am, you understand? So based on that issue, e no dey worry me anything. Sore throat don call your body and somehow, somehow, go check yourself. Finish. As me kiss you say, "Efian, I die with my mouth for wall." You go kill me today. Me, kiss wetin? Mayowa, behave yourself. This sore throat now go turn to goiter o. No, no, stop embarrassing me like this now, please. Mona, tell me true or yea or nay. As Mayowa be like this now, shey she have not come and have several symptoms, if not all, of person wey get HIV AIDS? Tell me on top Twitter, at Wazobia Paddy Paddy. Go there, say yes or no. Some signs and symptoms: lost weight, lose hair, cough, sickness every time. No, sometimes Mayowa go just lost. We don't know where e just go. You understand? Based on say hospital have invited her to come and check her, you know, status. She gets, Mayowa. God forbid bad thing. Anyway, for my own gist. You don't have sense. Mayowa, na me you dey hit like this. One sense like this you don't have. Talk your story. You dey do anyhow like this. On flickness. HIV girl. Nonsense. Now, Taylor Swift. Friend of HIV. But I get one or two friends that wey dey positive, and they still my gist. Even me, I know quite a lot of people. In fact, say you carry, no mean say world don end. It's the end of the world. Oh, yeah. But the moral of the gist wey dey give una now be say, una never know una status. Go check. Go check. It's good to check. And the earlier you start to dey treat am, the better for you, because na for your own sake. Exactly. Oh, oh. Exactly. So, but Mayowa no get, so actually, no. But still answer the question. Mona still answer the question. No dey cough like this. Okay, to my own gist, Taylor Swift. Taylor Swift na one correct girl wey dey sing many, many music. You understand? For obodo oyibo for that side, Taylor Swift. Now, Tay Tay, as they call am, she don date different Hollywood ogbonge guys dem. She love no gree work for her. She don try relationship from relationship to relationship to relationship. E no work for Taylor Swift. Along the line, Lady Gaga come, person come propose to Lady Gaga. Of all people for this world, to tell you say you are not bad the way you are. I'm telling you. Somebody love you just the way you are. If you like, make you carry the worst witchcraft, and that person wey get wizardry go love you the way you are. So she come congratulate Lady Gaga on top Twitter, say, "Ah, congratulobia to you. Your own go soon happen to you one day, one day. Even if you never see the right one, one day na one day you go jam the right one." As e be like this, no do, no do, no talk. Super star Carl. Na him come be the guy wey she dey date now. So everything dey go serene, were. And e come be like say, finally, finally, wetin Lady Gaga talk don dey happen for inside her life. And so they come call am say, this one na spell, you know, na good spell, na magical spell. Because wetin Lady Gaga come talk finally inside Taylor Swift life The one wey dey, the one wey with white hair na Lady Gaga. Lady Gaga. The one with brown hair na Taylor Swift. Taylor Swift. Okay, so finish for the story for there. If you dey outside there and you dey find love, e go come your way. No, you know, receive it now. Opolo, you know say, you know moral dey at the end of the story. When e dey better for somebody, happy for am. Happy for the person. Simple. No dey kill the person. Be happy for the person. Rejoice with them that rejoice. Because Please. What the person carry is not the same thing that you carry. Exactly. So when it's going good for somebody, happy for them. The fact say boys dey toast one girl 70 times and you na only one dey toast you in a year, no mean say one no go come. Bam. The same head wey you carry come no be the same. Everybody get your own journey. So no look another person own. We are all Because I know somebody wey talk say this one break engagement, that one, in 4 months she don break like three engagement. Na only her aunty, una no be the same. Follow your own lane. Finish. Be happy for somebody. All right. So for here, like I talk, love will come your way. Yeah. It will come your way. Because I wear red, it will come your way. We dey come back. We dey come back. We talk some deep things just now. Very deep. Very, very deep Very deep. Deep. All right, so the next gist wey I get for you, this one concern little girl of 7 years old. No be too sweet story like that, but I go still give am to you anyway. And based on the woman wey I be, when I dey talk this kind things, they always give me emotional tussle. You understand? This 7-year-old girl, she been get one particular disease wey dey peculiar to 1 out of 17,000. And this girl, she gets this disease wey be say it starts like high fever, then give her medicine, she feel better. Ogbolo, 1 week into when she sick, she shed off all her skin. Everything comot. She just wake up with blister for her hand and her lips and her leg. And before you know what's happening, everything don comot. And na Chinese girl she be. Now, within a week, her name na Mia Jie. Within a week, all her skin don shed comot. They had to rush her. In fact, now when they no fit do anything about am, a week old, na im they rush her go hospital. Na im the doctor say everything don comot finish. They had to cover her in pig skin so that those blisters can at least heal. Of which her body go begin reject am in another 1 week. In pig skin. Yes, yes. And the funny thing be say they don spend about 14,500 pounds, and the money still go fit go up because most of these people wey dey get these rare cases na epidermolysis bullosa, na im dem dey call am EB. They say most of these people, they no dey usually too live up to 30 years old because their skin dey dey sensitive, and because e no get cure, any little thing dey affect their skin. Any little thing dey affect. So infections, they are prone to cancer, they are prone to all sorts of skin disease. So how you wan take treat this kind one now? And it doesn't, you no get cure. So for the rest of your life, you go dey dey treated because that means say the slightest ant wey bite you, they dey call them butterfly skin because their skin is so delicate. Any small infection like that, you go shed off the whole skin. You can imagine somebody make you no get skin. You know when you cut yourself, that thing, that meat wey dey dey, na im go dey show. You can imagine the kind of pain. That means they are constantly on sedation. I don't know, but na really sad story. So Make dem baff am agbo. Make dem baff am agbo, correct agbo. Make dem all soak the girl inside agbo. You go get thick skin like cow skin or elephant skin. You can't know wetin. That girl, na adopt dem adopt her. Her original parents don get two children, but dem talk say they no fit take care of her. So they come adopt. Some other people come adopt her. But that woman talk say, "She's my adopted daughter. I don't care where it will take me. I go take care of her." But she been call the original parents, so all of them come rally round. The four parents come rally round and the girl. But she say na very tough situation because e dey pain her to see her child in that. Oh, oh. Anyway, we dey pray say may God heal the sick. Of course, na God wey dey raise the dead. You wey you get better, you wey you get better skin, you now go and be doing whitenicious. You go and be bleaching yourself. You will now be having green green vein. I pity you. No pity anybody. You understand? Everybody get their reason. Abi? You understand? If you decide to say you want to go bleach your skin, na you know why. Okay. If you want to remain as black as we take be, na you still know why. Okay. So we leave you to your decision. We are not here to come and discriminate against you. We are just saying, my wife just pain am. E get where e pain am because e get some friends who don do anyhow based on the whole pee. And I know wetin dem dey face now. This place go green, this place go red, this place go black. Anyway, just take it like that, okay? Take it like that. Now, for my own gist for the final level like this. Now, Sepp Blatter, they say e don move some kind money things and some kind financial wahala wahala things for their FIFA talk. I no want to go into details. Finally, some days ago, they dey do one kind something like conference. One comedian now, comedian Lee Nelson, wey be im real name na Simon Brodkin. This guy, e gate crash that particular conference. That means they no invite am come. E just show. Now e burst in the place. Comedians naturally dey do some kind satirical, you know, kind of statement, meaning say You dey talk the truth, but you use comedy dey take dey talk am. You dey pass the point, but people dey laugh on top the whole gist. Now this guy, he just waka enter the conference. I go see the video now. Waka enter the conference, come go where Sepp Blatter dem dey for front front. Reach there, waka stroll. Dem come say like, "Oga, we no call you come here. What are you doing here?" The guy just come dey talk, dey talk, dey talk, dey talk. Security come come from nowhere, bail up the guy. Now the guy spray money for up. Pwa! He enter the Igbo mode. To him now, he say he don tire for Sepp Blatter matter. Now he spray money for up. Say, "Get out of here. Get out of here, man. Get out of here." Spray the money. Sepp Blatter embarrassment wan wound am. Now he say stand up for chair, comot. Comot. But now, they don charge the guy for trespassing. Because they say your waka wey you carry waka go there, nobody send am, and it's not legal. And based on the spray money things, no be their culture. If na for here now, I trust the security guys, they go better they pick the money. You know, but rain money, rain the money. But they don for trespassing, sha, they don charge am go court. For inside the America place, in the Oyibo place, even for here, the things wey people go do because of football, e get some things wey some fans go do because of football. You go dey wonder wetin happen. My sister, if you see fight Na football dey cause this thing o. If you see fight in my area one year. Ogbolo, ordinary FIFA game. Yes, that one dey now. Ordinary FIFA game. I know person wey be say if e start with FIFA game, if I like, make I talk say I dey inside labour. No, no, no. Some men be like that. Once they If I like, make I say I dey inside labour. Once them and their guy. You no go leave that keypad o. Them and their guy. Like, 6 a.m. to 9 a.m., dem dey there. Some don peel their thumb finish. Some now, no, if dem lose for the FIFA game, no be football match now. E go spoil their whole day. E go spoil their day. Dem no go chop white food again. I go talk am, my sister husband, Tolutayo Olajolo. E be Man U, I go talk am, e be Man U fan. Hey. If you wan collect money for your hand, make Man U play, make dem win. Oh. Anything wey you want, free for all. Brother. But if dem do mistake, lose. Bad guy, you all don finish. If you talk to am, e dey affect him mood. Sorry, but I have to say. Anyway, everybody just control yourself for these fans wey you be for football. This our comedian guy wey be like this now. He don go express himself, but now they don carry am go. They don charge am to court for trespassing. Because he wan carry talk, talk say, he no like the whole thing wey Sepp Blatter, and issue of money things for FIFA things. He no like the whole parole. But Sepp Blatter don come out now say he no go run next year o. Say from next year now they'll get new FIFA president. Sepp Blatter don reach. Come and comot. Wetin? FIFA no be your papa company or this thing. Wetin happen? Laugh the laugh. Finish. So now, because as e be like this now, Mayowa now dey get emotional distress, and, you know, and physical and medical distress. So I no want to disturb am. We just go on this break. You understand? Why you dey go where? From here, go do your test. No, don't do that. Go and do your test. Don't do that. At Wazobia Paddy Paddy on top Twitter. Tell me yay or nay. Mayowa, you look like a HIV patient or something. Tell me for that place, and then we'll continue this thing. Why no be your hand? Weak low. They knock me anyhow. We dey come back now. Laugh, they laugh. No dey worry this guy. So, Ogbolo, leave them. Make the people wey dey house dey read am. Funny side up, Abija Kini. Make the people wey dey house dey read am. See, you know say you fit just sit down, make we dey gist our own dey go. Baba Fokaji, kiss ine, eh? Kiss ine gunpoint pa mera. This guy go. That na police go babalawo now, go dey collect jazz. Wetin you dey try explain? I think I dey explain the one I fit explain. Na our producer dey do this one o, Mona no. You'd better get out of the sun, Ralph. Looks like you are done. Oh, sun tan. They dey inside sun. Okay. Okay. For a moment, I thought he's going to spit with his lips. Ronaldo. Okay, with his lips. Not his lips. Fire in the bum bum. Cheaters. They said it was just a warm-up. F Young. F Young. Today no be Jeff o. Na F Young. Anyway, we know say Una understand the pictures wey una see on the Funny Pictures P. See, let me tell you something. Because una love us, just take am like that. Just take am like that. No be say we just plan like that o. Just take am like that. Na your mistake on part of some people. Even if funny, no funny, una just laugh, scatter. Just laugh. Just remember what we don do before. Just laugh. Use am take replace that one, come laugh. You understand? So if you're well done, well done. You too try. You come like say you come dey love the Jeff violence video. Be like, Come be like say that violence video. But people dey see people dey knack head for wall. Yes. E go sweet us. At least there's a reason. There's a reason for the knacking. Anyway, now here we go wrap up the, sorry, we go wrap the show up. And from here, Mayowa don dey carry sleep. This girl, you are very unprofessional. We go see you tomorrow. Stay blessed. No go anywhere. For Twitter, at Wazobia Paddy Paddy. Follow us, give us statements and everything. Mayowa, you're unprofessional. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.